Россияҕа библиотека күнэ. Уруй-туску библиотекаҕа бу сырдык уораҕай иһигэр мин кутум уоскуйар, сынньанар. Күҥҥүтүнэн эҕэрдэ, бииргэ үлэлиир дьоннорум, бырааһынньык күнүнэн! Иһирэх эҕэрдэ тиэрдэбин кылгас хоһоонум тылынан. Күн аайы эһиэхэ ааҕааччы ааҥҥытын аһан киириэхтин, дириҥ билиилээх сайдыылаах дьоммут үксээн иһиэхтин. Үллэн кэлэллэр улуу поэттар, кэпсэтэ, сүбэлии үөрэтэ. Библиотекаҕа эн кэлиэҥ, аан дойдуну анаарыаҥ. Билбэппин үйэтин тухары кинигэ аахпатах киһини, кинигэ туһалыыр бар дьоҥҥо, ол онно мин туһам эмиэ баар. Үлэбэр үөрүүнэн барабын, итэҕэйин этэрбин, мин үлэм күн курдук дьону уонна бэйэбин сырдатар. Билии төрдүн тарҕатар дьоһуннаахай үлэни күннэтэ толоро сылдьартан дьоллоох буолун эһиги! Илиибэр кинигэ ыллахпына, тулам чуумпурар иһийэр, илиибэр кинигэ ыллахпына, кэпсэтэллэр миигинниин үйэлэр. Салыйбыт куттары ыраастыыр эн үтүө эмчиккин, дьикти, кэрэ, улуу санаа мунньуллубут бу диэтин ааҕааччы эн тумнан ааһар буолума. Кинигэни таптааччыны, чуумпуга ааҕааччыны мээнэҕэ дууһа эмчитэ диэбэттэр. Киһи дууһатын баай кистэлэҥэ библиотека. Кинигэ дьоҥҥо элбэҕи кэпсиир, кинигэ дьоҥҥо элбэҕи туһалыыр. Кинигэни билээччи, кинигэни эмтээччи, полкалар быстарыгар үлэлээччи, бар дьон дьылҕатын харыстааччы бу сэмэй библиотекарь. Библиотекарь кыргыттар кэлэ-бара сүүрэҕит, кинигэни хасыһан ааҕааччыны үөрдэҕит. Манна үйэ үйэлиин алтыһар, манна сырдыкка, үтүөҕэ эрэнэҕин, библиотека үлэтиттэн ордук кэрэ, ама баара буолуо дуо диигин. Сааскы күннүү сылаастык тарҕатаҕыт кэрэни, нарын-намчы бэйэҕит кэхтибэтин өрүүтүн. Эйиигин баҕар суолун библиотекаҕа аҕалыа, оччотугар эн умнума, араас үлэ быыһыгар библиотекарь эмиэ баарын. Манна аан мэлдьи аһаҕас, баһаалыста киириҥ ааһыҥ, саамай туһалааҕы туһааннааҕы ылыҥ, ааҕыҥ, тарҕатыҥ. Биһи билэбит килиэп астааччы наадатын, бырааһа суох киһи сатамматын, арай дьон дьылҕатын харыстыыр аналлаах библиотекарь көстүбэт үлэлээх. Билэбит массыына тутулун, космоска аан бастаан көтүүнү, ким дьиэтигэр, ким ыраах тиийбитин, ким барытын кыайбытын, ким сыала сиппэтэҕин Олорон да ылбакка, сүгэн-таһан, көтөхсөн, саҥа кэлбит кинигэни киллэрсэҕит мэлдьитин. Библиотекарь эйиэхэ, эмчит курдук, мэлдьи сүбэлиэ туһааннаах кинигэни. Кинигэлэр быыстарынан үйэттэн үйэҕэ тиийэбит, кэм-кэрдии кыырпахтарыттан дьон дьылҕатын билэбит. Библиотекаҕа барыта баар, зал аайы компьютер, туһалааххын барытын интернеттэн булаҕын. Толкуйдатар, таабырыннаах эйгэҕэ суол ыйааччы библиотекарь бүтүн үйэ билиитин, мындыр өйүн кини кичэйэн харыстыыр. Биирдэ киирэн бараҥҥын элбэх сылга хаалыаҕыҥ, эйиэхэ эйэҕэс үлэһит булан биэриэ барытын. Халлааҥҥа сырдык сулус элбэҕинии, аан дойдуга ааҕан сиппэт идэ баар, ол быыстарыгар саамай сэмэй библиотекарь идэтэ. Кинигэ тутуурдаах мин үтүө доҕорум, сэмэйгин, чуумпугун, ол эрэн, мындыр дьон, улуу дьон суруйан хаалларбыт суолларын бар дьоҥҥо тириэрдэр эн ытык иэстээххин. Дьэ оччоҕо кинилэр өйдүүллэр, мин дьоҥҥо билиини уунарбын, кырылыы кыстаммыт кинигэ өркөн өй кылаата буоларын. Кинигэ эрээтин быыһыгар ааһар, билэҕиэн, муус курдук уулларан, өйдөтөр, тархатар аналлаах дьоһун үлэ баар. Библиотека элбэҕи кэпсиэҕэ, викторина, биэчэр ыытыаҕа, бэсиэдэ, лекция ааҕыаҕа, оҕолорго оонньуу ыытыаҕа. Сырдыгы, кэрэни, ырааһы ыһаҕыт бар дьоҥҥутугар, билиигэ суолу арыйаҕыт үүнэр ыччаппытыгар. Хайҕал махтал эйиэхэ, библиотекарь киһиэхэ, кэрэ аартыгы тэлээччи, дьон дууһатын эмтээччи. Сырдык санаа кынаттаах, чаҕыл үөрүү аргыстаах, күүстээх таптал кууһуохтун дууһаҕытын сэмэйдик. Үлэҕит түмүгэ мэлдьитин тахсыылардаах буолуохтун, тулалыыр дьоҥҥо кэрэни кэрэһэлии туруохтун. Артыыс бэрдин курдуккут, ырыа-хоһоон да буоллун, ыллаан-туойан эһиги долгутаҕыт киһини. Киирэбин кинигэм саарыстыбатыгар, сир шаарын ситимниир храмыгар, аан дойдуну бүтүннүү көрөбүн, ааҕаммын дьоҥҥо тиэрдэбин. Кинигэ байҕалын устунан айаҥҥа ыйааччы-сирдээччи эһиги буолаҕыт. Кэм кэлиэ, эһиги үлэҕит көмүскэ тэҥнэнэн кылбайыа.